Hello, moi la viewers khan. Aji moi bishi hope kuri ase, apna khan bi bishi bhal thakibo koina. Moi bi bishi bhal ase. Aji moi ekdam khushi la video ekta ani dia ase. Etu video toh boila moi Awang Bor Mengki mati kena moi ekta charity bona. Etu la update nadi kena moi bishi din hoise. Aro etu karne moi ke maaf kuri dibi. Aji moi Awang ke mati kena moi video tu banabo para nai. Kile koile tai bi chorus te jaise etia toh. Etu karne tai laga channel te moi charity bona time te 1700 ena aise. Aro etu dikhise koi kena mon te thaka manu ekjon aunty para 1500 dise. Etu mirai kena moi ekta gana enaka record kuri kena ase. Etu tu ekjon aunty tu tai bi moi nishina bishi dukhiya manu ase koise tai. Moi ke moi jun kotha kurise aro tai la bacha duita la scholarship pa la dia ase koise. Apna khan ke bishi bishi thanks. Aro moi tu eku dibole nai. Hoile bi Isor la blessing apna khan pabi. Aro bi nalukhi na moi ke enaka support kuri thakibi. Aro kunuba manu moi ke Isor naam te koi kena gana ulabole moi ke sponsor kuri dibo koile bi moi bishi khushi. Aro apna khan moi ke sida contact kuri na kobole bi paribo. Moi la number screen te dhari dibo. Aro moi la gana music bona manu Sir Sosang Dimapur te ase. Tai bi moi ke bishi madad kurise. Voice bi moi phone te record kuri na tai ke pathaise. Tai para ekdam dukh kuri kena moi la voice bi enaka dhari kena dise, edit kuri kena. Aro tai laga number khan bi moi, contact number bi moi screen te dhari dibo tai la bi. Kile koile etu gana ke huni kena apna khan music bhal ase koile toh tai ke contact kuri kena gana kura manu khan, sati bhai khan, didi bhoni khan apna khan para tai ke log kuribo paribo koi kena eman ta janai di ase. Aro gana tu etu ase. Ahe se monkey e.